i s-qqaren s teqbaylit? D acebḥan am izimer, itess aman am uzger. Acu-t? Arekti. Afus-is deg ufus-inu, nettat ad thebber amadaɣ. Acu-t? Timceḍt. Tasilt m sebɛa teṭṭac. Acu-t? Aqadum n bnadem. Yesɛa sebɛa teṭṭac. Allen, imeẓẓuɣen, anzaren, aqemmuc. Jebdeɣ-d amrar, inhed wedrar. Acu-t? Agazi n waḍil. Afus-is deg ufus-inu, ṣṣut-is yewweḍ agemmaḍ. Acu-t? Taqabact. Walaɣ-t yeɛjeb-iyi, nnuleɣ-t ibehj-iyi. Acu-t? Adfel. Ay lḥiɣ d way lḥiɣ, ur smideɣ tasurift. Acu-t? Tiberkect uzemmur. Bufraḥ isenden s acruf. Acu-t? Ameẓẓuɣ. Tbedd ɣef ṭṭaq, ad tettak ifelfel aḥerraq. Acu-t? Tiɣirdemt. Taɛekkazt n Belɛebbas ileḥḥun am yiḍ am wass. Acu-t? Asif. Sin wakniwen i ibegsen s yiwet n tɣeggaḍt. Acu-t? Tasirt akked tseksut. Jeddi aɛkiki, amzaglu d tikli. Lmaɛun. Ay lḥiɣ d way lḥiɣ, ur qḍiɛeɣ mmi-s n wuday. Abrid. Akli iɛellqen si tmiṭ. Aɛeqqa uzemmur. Abrid, chemin, path, timiṭ neɣ tajeɛbuṭ, nombril, belly button.